El día de hoy les vamos a hablar del increíble Pulsar NS400Z. Empecemos por el apartado del motor, ya que este es un conocido DOHC de 373 centímetros cúbicos refrigerado por líquido, el cual nos da hasta 40 caballos de fuerza y 35 Nm de torque, suficiente para llevarnos a rodar dentro y fuera de la ciudad, ya que con sus 6 velocidades y la inyección electrónica logra alcanzar hasta 155 km por hora. Así que sácala a rodar sin miedo, papá. La Pulsar NS400Z ya viene con embrague antirrebote asistido y también con control de tracción, además de que cuenta con 4 modos de manejo: Road, Rain, Sport y Off-Road, que nos permitirá adaptar la respuesta de la moto a diferentes situaciones de conducción, mejorando así la seguridad y el rendimiento. En el apartado de seguridad, en la parte delantera contamos con un disco sencillo de 320 mm y en la parte trasera contamos con un disco sencillo de 230 mm, ambos con frenos ABS.